Ɛ nɛr malɛ thiaŋ kɛ cäŋ däär kɛ run waŋ kɛ thaak ni kɔn tin go̱o̱r luɔc kä Nuer.tv family, malɛ cä luny raar kɛ gua̱a̱m mi duŋ ti̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Yɛn ɛ diaal kɔn la yɛn a liŋ kä la yɛn a guur gua̱a̱m ɛ malɛ. Mɔ ni go̱o̱r mi loc na rɔ̱diɛn kä social media ɣöö tɛkɛ mi wëë kä tin diaal kɔn la rɔ community dan luaŋä kɔ bia ti̱ti̱ bia kɛ cia kɛ nɛ kɔn kɛ pɛth kɔ jɛn. Ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö te kɔn ko̱r kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ tɛ̈ran mi lo̱n ɣöö mi ci nɛy rɔ luɔc ni kä wäl. La ɣöö go̱r kɛn jɛ gɔaa ɣöö ba malumat tin diaal kɔn ca lat nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ tɛ̈ran. Information ni diaal kɔn ci ben nhial ba kä nöŋ ba raar kɛ lär mi ci ciɛ mi nuŋ tit kä jɛn wee piny kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ Lou Nuer community luaŋä kɔ bia cia kɛ pɛth ci jɔw cɛ ben kä gɔmɔɔt. Ciɛ kä nɛy tin kɔn la cɔal kɛ i̱ ji̱ ja̱a̱th ni gi̱eŋni ca jɛ lar kɛn gɔaa ɣöö ci nɛy tin kɔn cɔal kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit ca riath da̱ŋ rɛw ca kɛ rial kä kɛn ciɛ ca kɛ pi. Rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Malakal kuec kɛ gua̱a̱th nan bikɛ wä thi̱n ci jɔw kulɛ ben kä nɛy ti kɔn nhɔakɛ tëk naath ɛ kɛn ti la caap. Ɛn ɣöö jiök kɛ ŋäk kɛn ɛ ɣöö kɛn ka̱n ɛ ŋa̱c ɛn direction ɛn bikɛ wä thi̱n duŋdɛ ɣöö ɛn gua̱a̱th ɛn tekɛ ko̱r thi̱n ɛn tekɛ ŋäc kɔn diaal ɛ. Ɛ Lou Nuer community ɛ jɔw mɛ wëë kä nɛy da̱ŋ rɛw ciɛ kä dho̱r da̱ŋ rɛw tin kɔn ɛn bä cɔl ɛn täämɛ. Tin diɛw kɛ ɣöö dɔ̱ŋ kɛn pa̱nykɛn dee nɛy tin dee kɛ cop thi̱n nɛy tin nhiam kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ i̱ ji̱ yuɛɛ mi luni ɣöö nɛy ti kɔn cɔal kɛ i̱ ji̱ yuɛɛ. Kɛ ɣöö jɛn cikɛ tekɛ li̱eŋ kä nɛy ti kɔn tin gua̱a̱th ɛmɔ ɣöö tɛkɛ nɛy ti a dup kä kɛn kumɛ min cɔal kɛ kumɛ SPLA-IO. Tɛ dup kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ dɔ̱ŋ derɛ cop kä kɛ mi luni ɣöö jɛn derɛ tuɔɔk dee naath jɛ kä cɔl ɛ kɛn. Ɛ lär ɛmɛ kulɛ wä kä caap ti kɔn te kä yuac ɛn ɣöö mi tɛkɛ gaat ti ŋuɔr rɛy rɛ̈ɛ̈k ma̱thni kä dee yɛn ɛ ɣɔn ɣöö derɛ wä piny. Derɛ wä woc gua̱thni ti kɔn thiee kɛ kumɛ kɛ ɣöö jɛn pua̱nykiɛn mi wä kɛ wä ben ɛn täämɛ mɛ ca lar i̱ ca riathkiɛn ca kɛ pi̱w ɔ. Dɔ̱ŋ derɛ tuɔɔk ɣöö kɛn dee kɛ wä kä yuac kä kɛn pua̱nykiɛn dee naath dee kɛ wä bä kɛn. Ciɛ ɣöö jiök kɛn i̱ yɛ jay ɛ ciëëni duŋdɛ ɣöö jiök kɛn i̱ yɛ wa̱i̱ rɔ gua̱a̱th nan dɔ̱ŋ dee thiee kɛn i̱ tin kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ kumɛ ce̱tkɛ min cia liŋ. In ca lat ɛ kuääriɛn ciɛ ram nan tuɔ̱k naath kä social media ni lu rɔy kɔŋ. Ɛn täämɛ ci jɔw cɛ ben kä guɔ̱m muɔ̱ɔ̱t ɛ wa ca ria̱th da̱ŋ rɛw ca kɛ pi̱i̱ kä guɛc kɛ jɛ ɣöö kɛn dɔ̱ŋ dee kɛ wä. Ala ɣöö dee kɛ jiɛn ɛ wäär ɛ ciɛ dɔ̱ŋ dee naath jɛ kä wä bä kɛn kɛ ɣöö kɛn cio̱tkɛ kɛn i̱ dee kɔn te piny. Kɛ ɣöö liŋkä kɛ tin diaal kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn kä nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ cieŋ. Nɛmɛ mi ɛ mi göörä ɣöö bi nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ ca bikɛ tekɛ li̱eŋ thi̱n kä naŋ ni jɛ kɛ pɛth kɛ ɣöö bi nɛy kɔn ba ŋal ŋa̱c min dɔ̱ŋdiɛn ɛ dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Padiŋ. Ɛn ɣöö jɛn ca nɛy tin kɔn ɛ te kä Padiŋ bɛ wa ci kɛn thok thop ɛn ɣöö kɔn diw nɛy ɛ gɔaa ba kɔ attack ciɛ ba kɔ ma ɛ nɛy tin ca gaatkiɛn ca kɛ nɔ pan. Rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Nyirɔl kä dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Laŋkɛn. Mi luɔ̱ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛn tämɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ bä diɛw kä jɛ gɔaa ɣöö dɔ̱ŋ dee ri kɛl derɛ wä kä kam mi nɛn ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Padiɛŋ rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Nyirɔl County. Kɛn dho̱r ti da̱r rɛw ti̱ti̱ kɛ kɛn kualɛ di wä jiɛ ja̱a̱th ni gi̱ŋni ɣöö kɛn lar kɛ jɛ gɔaa ɣöö ba ji̱kiɛn ba kɛ la lär ŋuɔ̱t ɛ still bä yɛ lɛ ni jiɔ bä yɛn caap tin kɔn te rɛy dhɔaar mɔ bä. Tin thiek kɛ dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Padiŋ a ɣöö yɛn pua̱nykun derɛ tuɔɔn ɣöö mi ca ŋa̱c ɣöö i̱ nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö ka wëë nɛ kä nɛɛkiɛn tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ kumɛ a ji̱ tin görkɛ kɛn bä dɔ̱ŋ dee kɛn rieydiɛn ŋa̱l cɔl kɛ pɛth kä dee naath dee kä bä kɛn. Nɛmɛ jɔw mi nööŋä ni jɛ la raar ɛ täämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ kɛ ɣöö görɛ jɛ bi caap ti kɔn rɛy lɔɔkä bikɛ tekɛ li̱eŋ thi̱n. Ca ruac mɛ ca nööŋ a ji̱ ja̱a̱th ni gi̱eŋni kɛ pɛth pa̱ny ɛn ɣöö lar kɛ jɛ gɔaa ɣöö riath ka cuŋä. Duŋni ɣöö ka̱n ŋa̱cni jɛ gua̱a̱th nan wä kɛ thi̱n kä jɛn wa cikɛ pi̱ek kɛ ɣöö jɛn ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɛn tämɛ gua̱a̱th nan ca wi̱c jɛn ca luɔc thi̱n. Ciɛ gua̱a̱th dee diɛn ɛ jɛ rɛy lɔɔkä ka̱n gua̱a̱th nan wä kɛ thi̱n ka̱n ɛn kɔn ŋa̱c duŋni ɣöö jɛn lar kɛ jɛ bä. Ɛn ɣöö tɛkɛ diɛw kä nɛy tin kɔn te piny kä kɛ lar kɛ jɛ gɔaa ɣöö diɛw kɛnɛ gua̱a̱th ni kiɛn da̱ŋ rɛw diaal kɛn wi̱i̱dɛ kɔn ɛ cɛ kuɛn. Ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee na dee kɛ cop kä kɛ. Nɛmɛ jɛn nanɛ nööŋä raar kɛ wäär kɛ cäŋ däär kiɛ kɛ thiaŋ kɛ thaak ni kɔn tin go̱o̱l ɣöö go̱o̱rɛ jɛ a ŋa̱l wä kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ pieny. Ɛn ɣöö mi cäŋ bikɛ pa̱k cikɛ cup la lar kä jɛ ɛn ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ kɛ ɣöö mi tëëkɛ mi ca liŋ kä nɛy ti kɔn kulɛ thieek kɛ kä guɔ̱m muɔ̱ɔ̱r tin kɔn nööŋä kɔn thuk kɛn. Ɛ ɣöö jɛn bi na bikɛ tekɛ li̱eŋ nɛy ti kɔn cɔal kɛ caap ca rɔ̱diɛn bi ga̱a̱c kä tin la̱t kɛ kɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kumɛ. Ruac mɛ jɛn an a bek kɛ ŋa̱raar kɛ jɛn wä ki̱t ɛmɛn täämɛ pi̱th kä yɛn diaal ɛn nɛy diaal kɔn la yɛn a guur. Ŋuɔ̱t ɛ still ti nɛy guiy amäni thaak mi dɔ̱diɛn mi wä ben bä yɔp mi wa wä lar ɛ kɛn. Ɛn ɣöö kɛn cikɛ jiɛn wä kɛ direction diɛn ba nyɔk kɛ ma kam kɛ jɛ kɔn. Kɔn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ läärä tin kɔn a bäk raar ɛ ɣöö ba lar nɛy ti kɔn kualɛ cɔl ji̱ piɛny kɛ ɣöö kɛn ba rɔ rialikä. Kɛ ba jɛ ŋa̱c ɛ kɛn ɛ ɣöö ka wen nä. Nɛmɛ jɛn an a nööŋ an tämɛ kɛ jɛn wä ki̱t ɛmɛ pi̱th kä yɛn diaal bä rɔɔdä ku ga̱a̱r raar ŋuɔ̱tdä kɛ mi guɔ̱rɛ Nuer.tv. Kɛ gua̱a̱th tɔɔdɛ wëë kɛ ben ɛ ɣöö bakɔ ŋuɔ̱t kɛ mi guur nɛy kɛ mäni jiɛndiɛn mi wëë wä kään i̱ yɔl a ɣöö thilɛ mi luc nɛy raar ba la ɣöö dɔ̱ŋ mi kään nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ ja̱a̱n i̱ gi̱eŋni mi kän kɛ luny jɔw. A jɛn an a bi nɛy kän lakin naŋ a jɛ kɛ rɔ kɛɛl cuarɛ jɛ lɛ ga̱a̱c ɛn ɛmɛ yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ i̱ caap dhɔaar in tekɛ ko̱r kɛ kumɛ. Ci kumɛ Salva Kiir Mayardit cɛ declare ɛn ɣöö jɛn ba gaak kɛ yɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi dɔ̱diɛn mɛ ŋot jɔɔr ruac nɛn lat kɛ lu ruac kɔŋ. Cɛ jɔɔc ɛ jɔɔc ɛn ɣöö jɛn ca yɛ la lär yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ caap ɛn ɣöö kɔn ti nɛy rɛy ko̱r kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ mi luni ɣöö cɛ dee mɛy nan kɛ thuɔ̱k. Ruac in lat kɛ ji̱ ja̱a̱n ni gi̱ŋni ɣöö ci riathkiɛn ca rɔ̱ rialikä kä ɛ ɣöö bikɛ cop kä yɛ. Ɛ jɛn an go̱o̱rä nɔmɔ bä kä nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ kumɛ SPLA-IO ti te piny gua̱thni diaal kɔn te thi̱n la̱r kɛ cap diaal la̱r kɛn. Rɛy dho̱ri kɔn diaal ti kɔn tekɛ thi̱n ɛ ɣöö yɛn nɔ̱ɔ̱n ɛ rɔ̱dun kä mi lɛ rɔɔdɛ nɛmɛ ɣɛ duun a kɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ i̱ ji̱ kumɛ tin kɔn in go̱o̱r kɛn ɛ yɛ kɛn kä la juɔc kɛn ɛ yɛ kɛn ni ciaŋ mi luni ɣöö jiɔk kɛ cap diaal bä kɛn ɣöö ci kɛn lia̱a̱ go̱o̱r. Ɛn ɣöö tɛk kɛ nɛy ti dee li̱w kä yɛn nɛy ti kɔn in kualɛ cɔl i̱ cap dhuaar ɛ duɔ̱p kɛl bä nɔmɔ bä mi ca lar bä. Ciɛ nömä kamɛ yɛn diaal ɣöö bia tekɛ li̱eŋ ti ti kɛn kɔn nöŋä raar ŋotdɛ bä bɛ raar kɛ thaak duŋ tit a wee kɛ ben ɔ.